Head televaatajad, head kirikulised, tervitan teid siit Tallinnast, Nõmme Baptisti kogudusest. Täna me tähistame Jeesuse Kristuse sündimise päeva. Meil kõigil on oma lugu sündimisega. Ja nii ka minul. Ja käesolev aasta muutis minu jaoks sündimise loo täiesti uueks. Nimelt pidi must saama novembris õnnelik vanaisa. Aga kui mu tütar helistas mulle keset juulikuud Tartu sünnitusosakonnast ja ütles, et isa, sünnitus on alanud 5,5 kuu pealt, siis pidi mu süda murduma. Ma ei oska seda tunnet sõnadesse panna. Me kõik lapsevanematena soovime oma lastele parimat. Me soovime, et neil läheb hästi. Aga elus on olukordi, kus me oleme sunnitud tõdema seda, et kõik siin elus ei ole meie kontrolli all. Ja nii oli ka sellel hetkel mu esimene tunne. Aga õnneks ma tunnen Jumalat, kes on läbi kannud mind kõikidest elu keerulistest olukordadest. Mu tütar ja tema abikaasa samuti. Ja ainus, mida ma sellel hetkel oskasin teha, on paluda seda sama Jumalat, keda mina tunnen ja kes mind on läbi kannud, et ta kannaks selle pisikese poisi läbi. Ja mind hoidis sellel hetkel kaks asja. Usk Jumalasse ja teadmine, et temaga koos ei ole lootusetud olukordi. Temaga on alati lootust. Ja teine, mis mind aitas, oli see, ma teadsin, et minu tütre pere on arstide väga hea kontrolli all. Ja täna siit, Kristuse sündimise päeval, ma tahan tänada kõiki Eestimaa medtöötajaid, kes päevast päeva ja kõik ööd aitavad kaasa selleks, et see sama sündimise ime saaks jälle ja jälle juhtuda. Täna võib-olla sinu elus on kõik hästi, sa oled rõõmus. Siis on kõik hästi ja ma palun, et sa lihtsalt sellel teenistuse ajal ka tänaksid Jumalat selle eest. Aga kui sinu elus on täna keerulised hetked ja võib-olla on lootus kadunud, nii nagu minul sellel hetkel korraks oli, aga mina tundsin Jumalat ja ma palusin lihtsalt, et Jumal annaks rahu ja ta andis mulle sellel hetkel üleloomuliku rahu. Ma palun, et see teenistus võiks sinu ellu tuua ka rahu, et sa võiksid selle teenistuse ajal palvetada elava Jumala poole öelda, too mulle rahu tagasi, too mulle lootus tagasi. Me palvetame. Hea taevane isa, me täname siin, et sina tood lootust sinna, kus lootus on kaduma saanud. Ja me palume, et see teenistus siin võiks olla see hetk, kus sina tood paljude ellu lootuse tagasi. Ja sa tood nende ellu rõõmule rõõmu peale, kes täna rõõmustavad. Aga need, kes on rasketes olukordades, kes on haigustes, me palume, et sina neid eriliselt puudutaksid. Ja kogudusena siin saalis me ütleme täna tere tulemast, püha vaim. Aamen. Kohtumine kuningate.
Jeesus Kristus. Elava Jumala Loeme Vanast Testamendist kaks ettekuulutust Jeesuse kohta. Kõigepealt Jesaja 53:3-5. Ta oli põlatud ja inimeste poolt hüljatud, valude mees ja haigustega tuttav, niisugune, kelle pealt silmad ära pööratakse. Ta oli põlatud ja me ei hoolinud temast, ent tõeliselt võttis ta enese peale meie haigused ja kandis meie valusid. Meie aga pidasime teda vigaseks, Jumalast nuhelduks ja vaevatuks. Ent teda haavati meie üleastumiste pärast, löödi meie süütegude tõttu. Karistus oli tema peal, et meil oleks rahu, ja tema värmete läbi on meile tervis tulnud. Teiseks loeme Jesaja 9:1-5. Rahvas, kes käib pimeduses, näeb suurt valgust. Kes elavad surmavarju maal, neile paistab valgus. Sina teed rohkeks rahva, ja valmistad talle suure rõõmu. Nad rõõmustavad sinu ees, otse kui lõikus ajal ollakse rõõmsed, otse kui saaki jagades hõisatakse. Sest tema koorma ikke ja tema õla kepi, tema sundi ja vitsa sa murrad nagu midjani päevil. Sest iga sõja käras sõtkutud saabas ja veres vettinud vammus põletatakse tuleroaks. Sest meile sünnib laps, meile antakse poeg, kelle õlgadel on valitsus ja kellele pannakse nimeks imeline nõuandja, vägev Jumal, igavene isa, rahuvürst. Ja me loeme Uuest Testamendist Jeesuse sünniloo Luuka evangeeliumi teisest peatükist, salmid 1-20. Neil päevi sündis, et keiser Augustus andis käsu kirjutada üles kogu riigi rahvas. See esmakordne üleskirjutus toimus ajal, kui Kyrenius oli Süüria maavalitseja. Ja kõik läksid ennast kirja panema, iga üks oma linna. Nii läks ka Joosep Galileamaalt Naatsaretist üles Juudamaale Taaveti linna, mida hüütakse Betlemaks, sest ta oli Taaveti soost ja pärusmaalt. Et lasta end üles kirjutada koos Maarjaga, oma kihlatuga, kes oli lapse ootel. Aga nende sealoleku aegu said päevad täis ja Maarja pidi sünnitama. Ta tõi ilmal oma esimese poja ning mähkis ta mähkmetesse ja asetas sõime, sest nende jaoks polnud majas kohta. Karjased olid seal paigu sõitsil ja valvasid öösel oma karja. Issand inge seisatas nende juures ja issanda kirkus säras nende ümber ja nad kartsid üli väga. Aga ingel ütles neile, ärge kartke, sest vaata, ma kuulutan teile suurt rõõmu, mis saab osaks kogu rahvale, et teile on täna sündinud Taaveti linnas päästja, kes on Issand Kristus. Ja see on teile tunnusteheks, te leiate lapsukese mähitud ja sõimes magavat. Äkitselt olid koos ingliga taevased väed Jumalat kiitmas, au olgu Jumalale kõrges ja maa peal rahu, inimestest hea meel. Ja sündis, kui inglid olid nende juurest ära läinud taevasse, et karjased ütlesid üksteisele. Läki nüüd Betlemma, et näha saada seda, mis on sündinud, mis Issand on teatanud meile. Ja nad läksid rutates ja leidsid Maarja ja Joosepi ja lapsukese, kes magas sõimes. Aga nähes teda, teatasid nad sõnumist, mis neile oli räägitud selle lapse kohta. Kõik, kes kuulsid, panid seda imeks, mida karjased olid neile kõnelnud. Ent Maarja jättis kõik need lood meelde, mõtiskledes nende üle oma südames. Karjased pöördusid tagasi, ülistades ja kiites Jumalat kõige eest, mis nad olid kuulnud ja näinud. Kõik oli olnud nii, nagu neile oli räägitud. Amen. Oh.
Prohvet Jesaja ettekuulutuses antakse sündivale jõululapsele mitu prohvetlikku ja suurt nime. Immanuel, Jumal meiega, imeline nõuandja, vägev Jumal, igavene isa, rahuvürst. Umbes aasta tagasi, kui tähistasime oma suure suguvõsaga jõulupühasid, jagas igaüks lühidalt, mida Jumal möödunud aasta vältel oli tema elus teinud. See oli eriliselt soe ja sügav õhtu. Minu ümber olid mu kõige armsamad ja lähedasemad. Aga ma ise olin otsa kui rõhuva, lämmatava katte all, ega suutnud tunda mitte midagi. Selja taha oli jäänud aasta täis kuhjuvaid töökriise ja ränka kasvavat väsimust, mille põhjust arstid ei leidnud. Ja järjest rohkem pöördusid mu mõtted hoopis surmale. Poolteist kuud hiljem avastati mul suur kolmanda staadiumi pahaloomuline kasvaja, mis juba ligi paar aastat oli elu minust välja imenud. Teadasaamise hetkel tuli koos šokiga ka kergendus. Nüüd ma vähemalt teadsin, milles asi oli. Samal hetkel nägin ma ühte teist pilti. Ma istusin paadis, mis oli lükatud hulgu merele, ja mul ei olnud mitte mingisugust kontrolli ei paadi üle ega selle üle, mis toimus merel. Ja siis ma tajusin Jeesuse ligiolekut ja tema sõnu, mis ütlesid, ära karda, mina olen sinuga selles paadis kogu teekonna. Ta oli minuga seal paadis. Operatsioonieelsed nädalad olid rasked. Tuli leida tasakaalise endas, toetada lapsi, abikaasat, korraldada kõik tööasjad. Kogu eluperspektiiv ja prioriteedid olid drastiliselt muutunud. Selle tohuva pohu keskel kogesin lahendusi otsides, et minuga oli nüüd imeline nõuandja. Kogesin püha vaimu üleloomuliku juhtimist. Mis tahes teema ma ette võtsin, millise väljakutsega ka silmitsi olin, palvetades anti mulle inimese nimi või kontakt või järgmine samm ja kõik, mis anti, see kõik toimis. Paari nädalaga olid olulised asjad korraldatud, mis vajas oli seisma pandud ja siis ei üle ainult oodata. Ootamise ajal pidin ikka ja jälle tagasi võitlema ennast rahule. Ärevad mõtteprotsessid visandasid kõik võimalike stsenaariume, murendasid musku ja lootust ja külvasid hirmu ka. Neis võitlustes ma kogesin reaalset tuge, mida annavad eestpalved. Minu eest palvetati igapäevaselt kodumaal ja välismaal. Ja siis, kui ma ei jaksanud enam, siis saadeti mu teele inimesi sõnumitega Jumalalt. See ei ole surmaks, oli üks neist, mis palju kordus. Jumal teab su abitust, aga sa peadki olema nagu laps tema kätel. Jumal tahab sulle ilmutada oma heldust. Need sõnumid ei selgitanud mulle mitte midagi, aga nad kinnitasid mind. Ja need inimesed ilmusid täpselt õigel hetkel, siis kui ma enam ise ei jaksanud. Ja ma kogesin, et mu paadis oli nüüd rahuvürst. Jeesus, kes sõdis minu eest ja minuga koos, kuni sain tagasi oma rahu. Operatsioonitoas küsis arst kummalise küsimuse. Noh, kas vaim on valmis? Ma ütlesin, jah, vaim on valmis, aga saba väriseb. Ja ma teadsin, et vägeva Jumala õnnistuse alla ja tema ligiolusse oli palutud terve operatsioon, kõik arstid, kõik õed, kõik see, mis pidi toimuma. Jeesus oli minuga paadis. Operatsioonist toibudes kogesin, et nüüd oli minuga isa, igavene isa. Tema kätel ma sain paraneda ja temaga ma rääkisin pikkade haiglapäevade kestel. Palati vaikuses näitas ta mulle valu ja mustreid, millet eelmise elu kiires olin sügavale hingesoppidesse surunud, aga mida tema tahtis parandada ja tervendada. Väliselt ma olin väga nõrk, ma pole iial elus nii nõrk olnud. Aga sisemiselt tuli igapäevaga juurde lootust, elu ja rõõmu. Siis algas keev ja rami. Ja minuga oli vägev Jumal.
siis kui enam ei olnud veene, kuhu kanüüli panna, kui nõrkus oli talumatu ja kõrvaltoimete vaev ja kui vahelpeal olid 0 päevad, kui üldse ei jaksanud. Kõigis nendes hetkedes ta kandis mind. Isegi siis, kui oli vaja anda üleloomulikult jõudu, ta andis seda. Nõnda, et ma sain lausa näiteks noortega olla metsas mingi 7 päeva järjest. Täna ma olen taastumas järelmõjudest ja ma tean, et ma olen terve. Ma tean, et mind taheti tappa, aga vägev Jumal pani käe vahele. Ma tean, et ta on mind muutnud ja see on ääretult kallihinnaline. Ma tean ka, et Eestimaal on väga paljud inimesed sarnasel teekonnal. Ja ma tean, et iga inimese teekond on eriline. Aga ma tahan teile täna öelda ühte, seda, et Jumalal ei ole lemmiklapsi. Mina ei ole Jumala lemmiklaps. See sama Jeesus Immanuel, imeline nõuandja, vägev Jumal, igavene isa ja rahuvürst. Ta on sinuga ka paadis ja ta on ainult palve kaugusel. Olge väga õnnistatud. Sa sõdames nüüd pane, kõik küllad põlema ja ära pimedusel sa lased panna saa. Täna hommikul, kui ma siia kiriku poole jalutasin, siis mul tulid meelde oma esimesed jõulud, vähemalt need, mida ma mäletan. See oli 47 aastat tagasi. Aasta oli 1972, see ei olnud siit eriti kaugel, vähem kui 2 kilomeetrit teispool Vabakat. Vabaduse puiesteed siis. Pilviku tänav oli seal ja meil oli kodus, oli suur kuusk, seal põlesid küülnad ja selline mõnus ootusärevus ja mingi salapära oli õhus. Miski pärast olid kardinad ette tõmmatud. Seal oli onu Tõnu ja tädi Tiiu Teppani olid meil külas. Me olime vennaga väga elaivil, tal oli skaudi rettik kaelas. Ma ei tea, kus mu vanemad said skaudi rettikuga, see oli tal igatest kaelas. See läks korraks otsast põlema kuuse pealt, aga siis me kustutasime tulekahju. Ja selline uhke tunne oli siis poisi põnnil igatahes. Siis käis mingi kobin ja tuppa astus üks imelik mees, kelle oli tagurpidi pööratud kasukas seljas. Tal oli püksisäärid üles kääritud, ta oli palli jalu, väljas oli lumi maas. Ja ma vaatsin seda meest ja mõtlesin, et see on ju onu Tõnu. Tema ütles, et ei, tema on jõuluvana. Ja ma mäletan seda ärevust ja seda elevust ja seda põnevust ja tookord loomulikult poisipõnnina ma ei teanud poliitilisest olukorrast absoluutselt mitte midagi, aga mu kuidagi jäi mulle siuke väike mõtte kõlama, et me teeme midagi, mida võibolla natuke ei tohi või selles on mingisugune selline salapära. Ja kui ma hiljem nüüd tagasi mõtlen, siis
Ma julgen öelda, et sellest ajast peale, nii nagu ütles Juhan Liiv, et kui meil olin väikene mees, üks helin mul helises rinnases ja kui meil kasvasin suuremaks, läks helingi rinnases valjemaks. Ja see sama helin vist hakkas minu sees ka helisema, nimelt oli see üks selline vabaduse janu. Ma sain teada, kasvasin üles või suuremaks, sain teada, et minu vanaema ja vanaisa on saadetud Siberisse. Vanavanaema ja vanavanaisa aeti välja sellest kortermajast, mis nad elasid, ja nad kartsid seal olla, et saadetakse ka Siberisse. Kui ma 8. klassis käisin ja kästi mul hakata komnooreks, mina ütlesin, et ei hakka, siis ähvardati, et mind visatakse keskkoolist välja või et ma ei saa ka õigemini keskkooli. Üks võõras võim valitses minu üle, mina ka tahtsin olla vaba mees. Samasugune vaba mees nagu need poisid, keda ma siis Soome telekast vaatasin ja nägin. Ma tahtsin näha maailma, reisida ringi, aga ma ei saanud isegi Saaremale minna ilma Nõukogude valitsuse luata. Ja lisaks hakkas mind vaevama eksistentsi küsimus, et miks see kõik siin on ja miks mina siin ilmas olemas olen. 1987 ma liitusin ühe põrandaaluse usulispoliitilise liikumisega, ühe põrandaaluse kogudusega. Kirjutasin alla dokumentile Harta 87 ja sellega ütlesin lahti Nõukogude Liidu kodakondsusest ja teatasin kirjalikult siis valitsusele, et mina tahan minna siit maalt ära, kus ei ole usu vabadust ja kus ei ole inimõiguse tulla tagasi siis, kui see maa on vaba. Ja siis hakkasid KGB ja miilits hakkas ebatervet huvi meie vastu üles näitama. Neid kutsuti üle kuulamisele, meid mu isa kutsuti kooli välja, mind ähvardati TPI-st välja visata, nuhid ilmusid meie koosolekutele. Ja pärast 2 aastat mingi ime läbi, mina usun, et see oli Jumala ime, ma saingi siit Nõukogude Eestist siis minema. Ja 1989, 17 aastat hiljem siis minu esimesed vabad jõulud ma veetsin vaba mehena, siis tookord ma olin pagulane Itaalias. 4 kuud hiljem ma jõudsin Ameerikasse ja paari kuuga sai mulle selgeks. Ma jõudsin sinna vabaduse igatsetud südamesse ja seal sai mulle selgeks, et hoolimata asukohast või kus sa iganes oled, et see vabadus on tegelikult midagi muud. Et seal on suurem võimalus olla vaba, aga seal sind kujundatakse selliseks trenditundlikuks tarbijaks, elukutseliseks. Ja ma sain aru, et see päris vabadus hakkab hoopis seest poolt pihta. Nii nagu kirikus on tavaks öelda, et ärkamine algab seest poolt. Ja see sama mees, kelle sünnipäeva me täna tähistame, tema ütles, et kelle poeg teeb vabaks, need on tõeliselt vabad. Ja ta ütles veel, et te tunnetate tõe ja see tõde teeb teid vabaks. Vabaks vihkamisest, vabaks eelarvamustest, vabaks sidumisest, isegi vabaks anonyümsetest interneti kommentaaridest. Vabaks kadedusest, vabaks hirmust, vabaks kompleksidest. Vabaks teisel augu kaevamisest, hukka mõistmisest, süüdistamisest, vabaks alaväärsusest ja mis põhiline vabaks sidumisest ja vabaks patust. Aga see annab sulle hoopis vabaduse õigeks mõista, see annab sulle vabaduse armastada, vabaduse austada, vabaduse lugu pidada, vabaduse hoolitseda, vabaduse empaatiat tunda. Ja see on suurim vabadus. Vabadus olla täpselt see, kelleks Jumal sind on loonud. Olla sina ise ja seda koos oma loojaga. Ja see on väga mõnus koht ja hetkus olla. Ja täna siis 47 aastat hiljem pärast oma esimesi jõule, mida mina mäletan, saan ma olla sisemiselt vaba mees. Ja elada vabal maal, käia vabalt koos oma perega kirikus ja uskuda vabalt sellesse, kellesse mina usun.
Kallid sõbrad, head külalised, armas kogudus, head televaatajad. Ma soovin südames teile rõõmsaid ja rahulike jõulupühi. Meil on kindlasti tuttav seik, kus me olles juba täiskasvanud, kuuleme sünnipäeva lauas oma lähedastelt. Oi, ma mäletan küll, kui sa olid veel väikene ja siis mida kõike sa tegid, paneme kolm punkti sinna. Ma olen ise ennast avastanud seda sama tegemas oma tütardega, eriti oma vanema tütrega, kes täna on 17-aastane. Võtan ikka ja jälle laste albumid lahti ja see teeb kuidagi südame soojaks, vahel toob ka pisara silma, sest see oli nii ilus ja armas aeg. Kui ma olin noor isa, siis mulle mõned sõbrad, kes olid minust vanemad, ütlesid, et kui lapsed on väiksed, naudi igat päeva. Kui sul on mitu väikest last, siis sa tead, mida see tähendab. Nautimisega võib ka vahel liiale minna. Jeesus lapsuke on armas laps ja meile meeldib teda sellisena vaadelda ja näha ja meenutada. Joosep, Maaria ja lapsuke heintes puhkamas, see kõik on ütlemata armas ja ilus. Aga samas on ääretult kohane täna küsida, kes Jeesus täna on? Kas tal on mingisugune mõju ka täna selles maailmas, 21. sajandil ja siin Eestis? Johannes, tema lähim sõber, näeb teda, kui ta on sellisena, nagu ta on. See on ilmutuse raamatus kirjas esimene peatükk ja salmid 12-18. Ma pöördusin ümber vaatama seda häält, kes rääkis minuga. Ja kui ma olin pöördunud, siis ma nägin 7 kuldlambi jalga, ning lambijalgade keskel kedagi, kes oli inimese poja sarnane ja kellel oli üll pikk kuub vöötatud rinde alt kuldvööga. Aga tema pea ja juuksed olid valged nagu vill, nagu lumi ning tema silmad nagu tuleleek ning tema jalad olid vasemaagi sarnased, kui see on hõõgumas ahjus. Ning tema hääl oli otse kui suurte vette kohin. Tal oli paremas käes 7 taeva tähte ning tema suust välkus vahe kaheterane mõõk ning tema palged olid otse kui päike, kui see paistab oma väes. Kui ma teda nägin, langesin ma tema ette nagu surnu ning tema pani oma parema käe minu peale ja ütles, ära karda, mina olen esimene viimne ja elav. Ma olin surnud ning enne ma elan igavesest ajast igavesti ning minu käes on surma ja surma valla võtmed. Jõulud on üks huvitav fenomen. Me kõik tuleme peredena kokku, kuuse alla, ka meie pere oli eile kuuse all koos, kõik meie 6 liiget, kõige noorem 1,9-aastane ja üks väike taksikoer oli ka seal, kes hädasti tahtis kingitusi lahti arutada. Millegi pärast tuleme me kirikusse ja millegi pärast oleme lahkemad ja oleme heldemad, osaleme jõulutunnelis ja siin kohal julgustan kõiki kallid vaatajaid, osalege jõulutunnelis. Teised heategevusprojektid, mis jõulute ajal on avatud, täpselt samamoodi. Me oleme millegi pärast tänulikud. Tänulikud oma esivanematele, tänulikud kõigele sellele, mis meid ümbritseb. Ja see kordub nõnda igal jõuluajal aastast aastasse. Kas ei ole see seletamatu, mingi algne, ürgne seeme, mis on meie südametes kõigil olemas? Kas võiks see olla Jumala meie looja kõnetus sügaval südame põhjas? Kuhu me ulatume vaid siis, kui me jääme täiesti vaikseks, kui kõik jääb täitsa vait. See on midagi, mis ei ole sellest maailmast. Jumal lõi inimese meheks ja naiseks. Ja kui te lubate, ma kasutan võrdlust selliselt tänapäevaselt inimene kui arvuti. Inimene Jumala looduna elas Jumalaga koos tema kuningriigis paradiisi aias. Saatan langenud inglina või nagu me eestlastena tunneme teda vana tühi kurat, petti seevat ja aadamat ja tuli sisse patt, mida me nimetaksime siis siin kohal viiruseks. Kuna Jumala keskkond oli viiruse vaba, siis Jumal pidi inimese välja viima paradiisi aiast. Vastasel juhul oleks kogu
perfektne keskkond saastunud. Inimestena me kõik oleme selle sama viiruse kandjad, me sünnime selle viirusega siia maailma. Seda nimetatakse päris patuks. Ja selle tõttu ei päde ka see ütlus, et me oleme ju head inimesed, ei tee kurja, elame normaalselt. Ma usun, et see on meile paljudele tuttav mõte ja oleme vähemalt seda kuulnud. Oled sa nõus, et headuse kategooria viirusega tegeledes ei päde? Oled sa töötanud mõne arvutiga, millel on viirus peal? No raske on. Palju jama tekib. Ja vahest lausa jookseb täitsa kinni. Inimene püüdis viirust tõrjuda kõige võimalikuga. Ja paljud püüavad seda tänagi. Erinevate vahenditega, erinevate praktikatega. Ja kuigi on tegemist sellise viirusega, mida tõrjuda muul moel ei saa, siis üks variant ja üks võimalus on, tuleb terve tarkvara maha laadida ja uus peale laadida. Inimene ise seda teha ei saa. Aga seda protsessi me nimetame uuesti sünniks. Mis on jõulute rõõmu sõnum? Miks targad rõõmustasid, kui nad tähte nägid, nii nagu me evangeeliumist lugesime? Jeesus, heebrea keeles Yeshua, tähendab Jumal, kes päästab, kes vabastab, kes teeb vabaks. Kristus, heebrea keeles Messias, on võitud. See, kes võiab, see, kes teeb võimeliseks. Ja Immanuel, nii nagu me juba kuulsime Mari käest, Jumal, kes päästab, on meie poolt. Jumal on meie poolt. Ta ei ole kunagi meie vastu. Targad olid uurinud pühikirju ja nad teadsid, et selline täht, kui hakkab taevas paistma, siis on sündinud see sama päästja. Looja Jumal tuleb ise maailma, olles viirusest vaba, tuleb inimese kujul ning maksab ise hinna. Jeesus on väga eksklusiivne. Ta ütleb, et mina olen tee, tõde ja elu ja ükski ei saa isa juurde muidu kui minu kaudu. Tänases maailmas, oi. Aga samas on ta väga inklusiivne, kaasahaarav, sissehaarav. Ja ta ütleb, kõik, kes tulevad minu juurde, need saavad päästetud, need saavad, ta annab Jumala, Jumal annab oma väe selleks, et pääseda, selleks, et saada uueks, selleks, et sündida uuesti, selleks, et saada viirusest lõplikult vabaks. Jeesus ajal oli ka üks õpetlane, Nikodeemus oli tema nimi, ta oli variseride hulgast. Ja see on Johannese evangeeliumis 3:1-7 kirja pandud ja ma loeksin selle teksti siit. Aga variseride hulgas oli inimene nimega Nikodeemus, üks juutide ülemaid. Ta tuli ühel ööl Jeesuse juurde ja ütles talle, Rabi, me teame, et sa oled Jumala juurest tulnud õpetaja, sest keegi ei suudaks teha neid tunnustähti, mida sina teed, kui temaga ei oleks Jumal. Jeesus vastas talle, tõesti, ma ütlen sulle, kes ei sünni ülalt või ei saa näha Jumala riiki. Nikodeemus ütles talle, kuidas saab inimene sündida, kui ta on vana? Ega ta ei saa ju minna tagasi oma ema üska ja teist korda sündida. Jeesus vastas, tõesti, ma ütlen sulle, kes ei sünni veest ja vaimust, ei saa minna Jumala riiki. Lihast sündinu on liha ja vaimust sündinu on vaim. Ära imesta, et ma sulle ütlen, te peate sündima ülalt. Te peate sündima ülalt. Vana tarkvara laetakse maha ja uus viiruse vaba laetakse peale. See sünnib siis, kui me teda palume ja kui me teda usume. Paulus ütleb Rooma kirjas, evangeelium on head uudised või evangeelium on Jumala vägi. Päästeks iga ühele, kes usub. Mis asi on need head uudised? Hea uudis on see, et sa saadki nii lihtsalt tulla Jumala ligi. Nii lihtsalt ja nii ehtsalt ja nii päriselt, nii nagu sa täna siin oled. Nii nagu sa täna televiisori taga istud. Võib-olla sööd, võib-olla jood parasjagu, vaatad, et noh, mis seal telekas tuleb. Täpselt sellisena saad sa tulla Jumala ette ütelda, issand, see issand, kes täna peab sünnipäeva, tule minu südamesse. Ja juhtub sinuga midagi, mis on täiesti sõnades kirjeldamatu.
Jõulute ajal on need selline eriline tunne ja see eriline tunne tuleb sellest igavikulisest. Ja see on see, kust me pärit oleme. Piibel on väga selge selles küsimuses, et tuleme Jumala juurest ja me oleme teel tema juurde. Bob Dylanil on üks laul ja seal öeldakse, on sellised sõnad, sa kedagi pead teenima. See võib olla kurat ja see võib olla issand, aga kedagi pead sa teenima. Keda sina tahad teenida, on täna see küsimus, mille Jeesus sulle annab. Profet Vanas Testamendis ütleb, vaata, ma panen täna sinu ette elu ja surma. Ja siis ta teeb ühte asja veel, ta sosistab, vali elu, vali elu. Olge väga õnnistatud, kallid, oli ääretult armas teile seda sõnumit jagada. Ja nüüd me laulame paar laulu peale palvet ja siis läheme oma kavaga edasi nii, et peame meie isa palve ka veel. Aga praegu teeme palve ja ma palun, et te tõuseksite püsti. Hea isa taevas! Me täname sind selle tänase päeva eest. Me täname selle hetke eest, issand. Me täname selle eest, et sina oled meid kõiki kutsunud. Sa kutsud igat ühte. Sa kutsud oma kuningriiki, sa kutsud enda ligi. Isa, ma tänan selle eest, et me võime täna tähistada Jeesus sinu sünnipäeva. Aga mitte ainult lapsukesena meenutada sind, vaid näha, kes sina täna tegelikult oled. Sa oled teisest nii-öelda dimensioonist, teisest keskkonnast ja sa kutsud meid, et meie saaksime puhtaks, et me saaksime vabaks viirusest, et me saaksime vabaks sellest patust, mis meid on kinni hoidnud, mis meid on eemale hoidnud sinust, elust ja elujõust. Isa, me tahame täna tänada selle väikese Sebastiani eest, kes on täna üks tegus väike beebi ja ta on täiesti terve. Kellest Vaidu rääkis ennem. Isa, me täname selle eest, et sina oled puudutanud Marit ja ta on täiesti terve. Me täname selle eest, et sa rääkisid Hannesele juba väikese poisina, näitasid ise ennast ja panid teda mõtlema asjade peale, igavikuliste asjade peale, päris asjade peale, ehtsate asjade peale. Isa, me täname, et me võime täna palves paluda nende inimeste eest, kes täna võib-olla on selle kõige keskel veel, mida me nimetame võitluseks, mida me nimetame väljakutseteks. Isa, ma palun, et sina läheksid ja puudutaksid neid selles samas jõus, issand, mida me oleme piiblist lugenud. Isa, ma palun, et sa kutsuksid neid enda ligi ja annaksid neile lootust, usku, armastust ja kindlust ja teadmist, et sina ütled alati viimase sõna. Issand, olgu õnnistatud need jõuluajad. Ja isa, me palume veel, et kui me loeme ka ajakirjandusest palju, selle kohta, kui palju on koduvägivalda just pühade ajal, siis isa, me palume, et see võiks olla vastupidine number täna. See võiks olla vastupidine number nendel aegadel, mis me praegu sees oleme. Jõulupühadel, vana aasta õhtul ja uuel aastal. Jeesus, sinu nimel me palume, et sina õnnistaksid Eesti maad ja rahvast oma nime pärast. Amen. Me õnnist tegija. Aga
Ja nüüd me peame meie isa palve ja jääme seisma. Meie isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi, sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas, nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile täna päev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu päralt on riik ja vägi ja au igavesti. Aamen. Issand, õnnistagu teid ja hoidku teid. Issand, lasku oma pale paista teie peale ja olgu teile armuline. Issand, tõstku oma pale teie üle ja antku teile oma rahu. Kolmainu Jumala, Isa, Poja ja Pühavaimu nimel. Aamen. Aamen, kallid sõbrad, nüüd me laulame veel paar jõululaulu ja sellega meie teenistus saabki läbi. Olge väga õnnistatud, ilusaid jõuluaega, te jätku!